رمضان الأسبوع ده. أيها صباح الخير. السيدات المحترمين صباح الخير. كورجو. Позволете ни от името на Министерството на икономиката, енергетиката и туризма и от свое име да изрази задоволството си от възможността да посрещам в България първата делегация от представители на саудитския бизнес. Исмаху ли, ниабатан ан уезарата л'иктисад ва таака ва сияха ва би исми, ан уабира ан иртияхи ли имканият ва фурсат истикбал واستضافة في بلغاريا الوفد الأول المؤلف من ممثلي قطاع أعمال السعودي. بيحيسكال да поздравя с добре дошли нашите гости и да пожелая полезно и приятно пребиваване в България. وبودي أن أرحب بضيوفنا وأنا أتمنى لهم إقامة مفيدة وممتعة في بلغاريا. Развитието на отношенията ни с кралство Саудитска Арабия заема важно място в арабското направление на българската външна политика. يحتلو تطوير علاقاتنا مع المملكة العربية السعودية مكانا هاما ضمن الاتجاه العربي للسياحة البلغارية الخارجية. В условията на динамичния съвременен свят ние сме уверени, че България и Саудитска Арабия могат да обединят усилията си за много по-ефективно, взаимоизгодно сътрудничество между двете държави. وفي ظل العالم المعاصر سريع التغيير نبقى واثقين من إمكانية التوحيد واندماج جهود ومساعي بلغاريا والمملكة العربية السعودية نحو إقامة تعاون متبادل المنفعة ومتزايد فعالية. Потенциалът на нашата страна като част от огромния пазар на Европейския съюз и устойчивото развитие на икономиката на Саудитска Арабия са добра предпоставка за реализирането на тези очаквания. وتعتبر مقدرة بلادنا كجزء من السوق الواسع للاتحاد الأوروبي وتطوير الثابت اقتصاد المملكة العربية السعودية شرطا هاما لتحقيق هذه التوقعات. Стратегическото географско местоположение на България ни позиционира като основен транзитен център, свързващ европейския пазар с страните от Средиземноморието, Близкия изток и Азия. И ние в тази насока сме предприели редица стъпки и партньорства за момента предимно с страните от Далечния изток, но страни като Саудитска Арабия и Близкия изток са изключително важни за нас. هذا هو الموقع الجغرافي الاستراتيجي لبلغاريا يؤمن لنا مكانة مركز العبور الأساسي يربط السوق الأوروبية ببلدان منطقة البحر الأبيض المتوسط والشرق الأوسط وآسيا وفي نفس المكان قمنا باتصالات متعددة لتوطيد علاقاتنا مع بلدان في شرق الأدنى وكذلك الشرق الأوسط ومن ضمن بلدان الشرق الأوسط تحتل المملكة السعودية مكانا حاما في اهتمامنا. Би казал, че в конкуренция с останалите държави от региона на Югоизточна Европа, а и не само на Югоизточна Европа, по принцип Централна Източна Европа, България остава първата и най-добра دستيناتيا زا انفستيتي. وفي ظل المنافسة مع الدول الأخرى الواقع في منطقتنا تبقى بلغاريا المكان الأول والأفضل لاستثمار في جنوب شرق أوروبا وفي أوروبا المركزية أيضا. Както вече може би знаете, в България има 10% корпоративен данък, 10% данък доход и 20% ДДС, което в момента са едни от най-низките ставки по принцип в Европа. قد استمعت او قرات بان تبلغ نسبه ضريبه الشركات المفروضه في بلغاريا الى 10% ونسبه ضريبه القيمه المضافه 20% وهاتان ضريبتان هما من بين ادنى القيم في الاتحاد الاوروبي. Друга част от усилията са ни за създаване на стабилна и предвидима бизнес среда, свързане с намаляването на административната тежест за бизнеса
и създаването на условия за по-ефективно използване на средствата от Европейския съюз. Там вече значителни стъпки и действия са предприети, включително ревизията на близо 60 закона. وفي نفس الوقت نركز جهودنا في توفير البيئة المتاحة للشركات وللرجال الأعمال الأجنبية ولذلك نقوم حاليا بمراجعة 60 قانون لإدخال التعديلات اللازمة للتبسيط الإجراءات الإدارية ولتوفير المناخ المناسب والظروف السهلة لعمل